Chris Venables. Oh, pass dair I hau Craig Williams. Williams yn croesi. Kellaway sy'n cyrraedd. A dyma Venables. Wel o grysa coch yn ei rwystro fo. Dyma Corbisiero. A McCormick yn gwylio hwnna yn mynd heibio'r postyn. Lew Colden. Allan at Lee McArdle. Oh, mae Holden yn sgrechgan amdani nôl. A mae Holden drwodd. Holden i roi Cicon ar y blaen! Ac yn rhoi'r llygad i'r golwr a mae'n gefn yr hwyd. Oedd pa mor uchel oedd llinell am ddiffyn Aber. Yn gwadd yr hediad o ganol cae. A Holden a digon ydd amser i bigo'i gornel. Cofisiero ar gicrydd, mae'n un uchel. Ricky Evans yn gry. Evans yn twyllo Stewart Jones ac yn clirio. Holden ar flic a mae O'Toole drwodd fan hyn. Mae Cey Connah'n glir i'n wnaeth eto. O'Toole yn taro'r postyn. A mae angen i Ian Hughes ystyried newid y tactegau. Mae llinell Aber yn rhychel. O'Toole yn taro'r postyn. Gary Roberts lawr y canol at Holden. O, flic bach glyfar. Ac un arall gan O'Toole. Holden gallu gyrraedd hon. Mae'n cael yr ergyd. Arbediad da gan Mike Lewis. Clydan Davies. Aber heb golli ers fis Rhagfyr. Mae'n rhaid i hôl i fan hyn. Venables yn rheoli at Mark Jones. Ei gefn at y gol. Jones at Clydan Davies. Mae Cormick i'r adwy i'r nomadiad. Smith at Holden. Barry Morgan i wylio fo. O, cyn i dacl fo. Ond mae'r chwarae mynd yn ei flaen. McArdle at Gary Roberts. Roberts i fewn i'r cwrs. Roberts! Wyn Thomas yn ei throi dros y trawst. McGregor yn clirio. Dyma Gary Roberts. Roberts yn gweld rhediad Holden. Mae Holden drwodd un o ddeto. Dyma Luke Holden! Arbediad gwych gan Lewis. O, mae Aber yn creu problemau i hwnnw. Dy linell uchel na. Ricky Evans rheoli ar ei frest. Evans pas dda, di'r ei ddau O'Toole. Wel, all Cey Connah fanteisio tro yma. O'Toole yn dyblu'r fantais. Ond mae rhaid cwestiynu'r amddiffyn. Mae un bas yn holltu'r linell. A Wyn Thomas a Peter Hoy yn colli'r ras yn erbyn Gary O'Toole. Cey Connah 2 Aberystwyth dim. Mi fydd hon yn dipyn o sioc os mae'n aros fel yma. Cey Connah heb gyda Aber ers 4 mlynedd. Luke Sherburn. Drwodd at Jeff Kellaway. Kellaway i Aberystwyth. Heibio i'r postyn. Cyfle prin i Aberystwyth. Kellaway yn methu. Cormick yn anelu tuag at Mike Hayes yr eilydd. Hayes yn baglu, Corbisiero'n baglu, ond mae Hayes ar ei draed gyntaf. Hayes ar bedia gwych, ond dyma Roberts, mae'n taro'r postyn. Syrthio at Hayes! I gefn yr hwydd, dyna'r drydedd. Wel, mae'n ath Lewis yn wych i arbed y gyntaf. Y postyn yn arbed yr ail gynnig gan Gary Roberts, ond o neb am rwystro hon gan Mike Hayes. Gyd gornel yn uchel. Cey Connah yn clirio tro yma. O, mae yna ddau yn erbyn un fan hyn. Lee McArdle sy'n yma, Mike Hayes efo fo. Clydan Davies yn wylio fo, mae McArdle am fynd ben ei hun. McArdle! Yn syth dig at Mike Lewis. Gregor ar peniad. McArdle yn baglu Barry Morgan. O, mae'r dyfarnwn yn mynd i boced. Mi fydd hi'n ail gerdyn melyn i Lee McArdle. O, blair gan McArdle. Deiliadau sy'n weddill, mae'r gêm a drosodd yn barod.